Base na datos del Departamento de Salud, ta esta número 1 causa del muerte entre mga Filipino el heart attack o cardiovascular diseases. Por eso na mes de febrero onde ta observa con el Hearts Month, el DOH ta si acorda el importancia para cuida con el corazón. A según con el cluster head del Non-Communicable Diseases del DOH-9, Doctora Agnes Mabolo, evita según come mga maguldura y maaceite comida. Come según manada frutas y gulay que grande ayuda na salud. Evita también según puma y toma alcoholic drinks que tiene mal efecto na salud y corazón. Come buenamente. El di aton comida necesita escoger kita mas mucho frutas, pati gulay, no matanto na carne puerco, no matanto na carne vaca, kay alto sa el colesterol. So, ta tiene ese deposit na di aton mga blood vessels, so ta tiene kita problema na corazón. No mapuma sigarilyo, no mapuma tobacco, kay ese el uno causa del cardiovascular disease nga trigger factors eh. So, si pirmi ta puma, ay tiene kita problema na corazón. Y después, hindi lang el di aton cuerpo el apektao, sino apektao también el di aton mga pamilya y el mga gente na di aton alrededor. Grande ayuda también según el caminada, que un simple ejercicio na cada día. Dona también según sangre, que un manera para mejorar el blood circulation y el salud de una persona. To donate blood, no? To donate blood is also a lifestyle habit. Why? Because ta cambia kita el di aton sangre. Kay ese sangre na di aton cuerpo, desde jutay kita amo ya el sangre talina di aton cuerpo. So si ta dona kita sangre, el di aton organ, ta tiene el di aton bone marrow, tan produce nuevo red blood cells, nuevo blood cells, para nuevo revive di aton sangre. A según con el DOH, tiene también mal efecto na corazón si broken hearted en un persona. Por eso aviso el DOH con aquellos mga broken hearted este Valentine's Day, precura queda ocupado por medio de manjunto na mga barkada, man alegría y pasya. So, el ser mga broken-hearted, ta apekta también ese un poco. Hindi lang kay, mostly, grande el apektasyon na emosyon, no? Na emosyon y na kabesa. Kasi buyong, tayura, palta el hindi gat amo el resuello, kaya asigat kunele malo. So, el, ta apekta también se un poco. Hindi habla tu de grande, pero ta apekta un poco. El que puede kita ayuda con ese is manhunto na mga uban, mankwento, no maaginda, no maanda na di aton mga bisyo. El corazón, uno de bien importante órgano cuerpo de un persona. Na febrero 14, el celebra con el Día de Mga Corazón o el Valentine's Day. Fuera na Valentine's Day, acorda también según el público con di ila corazón. Crystal Almunia, Dateline Zamboanga.